두 번째인데요. 근데 저번부터 항상 느낀 건데 다들 너무 귀여운 것 같아요. 막 응원을 정말 크게 해주셔서 너무 좋고 그리고 두 번째인데요. 근데 저번부터 항상 느낀 건데 다들 너무 귀여운 것 같아요. 막 응원을 정말 크게 해주셔서 너무 좋고 그리고 for lucky players who will win Blackpink fan CDs plus shopping certificates worth 1,000 pesos. So, let us bring out our randomizer and the ladies will pick the tickets for the winners inside. Yeah! Alright, let's call our, I just have to get the papers inside. Okay. Alright. So, would you like to turn it or just pick it? Just